Kardom, non nai kedo lake, so main gate lo sudro. Pini anardo si nangtum labangso festival kechengsi a-vlog theklonglo, plus non abangke ajo si vanglo, ajo ko-an nangme ma. Light pen apot itum kedap theklongle mati, si non abang puthot klam pon poda. Ajo ke lights dopik apot langmepiklo. Lights de lights sai selo jo. Kechengsi a-gate lo abangke, mate adon ri lo. Jo. Lights sai si mat hedi langme-o. Ladak. Opai oi. Ki-i sobar po latum lo bon. Ingthe aron do. Nang jakong thi-o boling ke. Kopi tong jakong kachedan le, mate kachepate lo ne dak abangke. Non ladak Karbi Karnataka. Longmirjeng achatai along Arnam drama kepaklang bon. Nang la mate nangpo. Kroikre. Nangphan sina pathithupo. Arnam. Lapuson. Koson lo. Drama keklem bon abangke. Longmirjeng achatai lo abangke. Nang pamit puji. Nesi ahempu. Harmony Bay pen. Oh, pe oi. Oh my God. Woo! Arnam abangke Harmony Bay si cheplanglo lapen. Ki-i abangke ha Teron Gunda lo, Sedeng Teron. Pini pen ke ther thelo hap helo, kin kelo jongjelo matangte. Pini pen ke ther thelo. Ajo abang langme-o an, ladak hengpi along asome light hom lam mati dei, jik jik light. Apotsi langme-o lapen non nangtum aphan isi kemesen adim lo nangpaklang ponpo. Kedap abangke lights update mati dei, ne patumi het a-vlogs abangke. Jo, klarpik an, lights dopik pen ajo. Kedap abangke lights update apot nangtum langno si ta thek, sitame non abangke ajo lo mati dei, lights dolo ne paklang ponpo. Jo, langtha, langme-o. Oh, actually ke la hoton to ho, ha along sitame light si pila, kedap abangke light theklongledetlo. Sitame jo, langthu me-o lo non abangke. Kedap ne paklang, Ooty a-um along. Kedap ke langno si mati dei, sitame hadak ne pupo lo, ajo lights do apot, dolote langmepikpo pu. Non abangke langmepiklo. Langlo jo. Kedap a-Ooty lo mati dei, a-um. Lights do apot langme-o lo. Lapen ke ako, kedap photo chitule adim thotlo, ladak lo, 52 KYF pu mati dei. Lights do amat, ajo an abangke langmepiklo. KYF along. Jo, Rohon Tokbi pen chetonglo, alangli ke ari akeng ta meme, sitame festival aning arong pen nangkedun. Itum kadokave ta KYF ke chidun rengji itum Karbi lo putangte. Lasi non ladak jirpo nangdunthu jo, Rohon Tokbi. Jo. Hi, hi, hello. Oh, hello. Jo, ne pini ke KYF ma chidun jo, ne jirpo atum ma chetong longmai dei. Aha. Aning chepa abang bikar lang. Yes, yes, kalang, kalang. Ma pen longvang? Ne West ma? Ne West, oh, oh, oh. Langnon nai, langnon nai. Langnon po. Si kadokave ta vangnon lapu, jo pu iku ma korte seme nangdun mati dei. Lasi alangli son aning cheparong son thotsi itum tame cheparong nangji. Lapen ke itum si ansose KYF Karbi Youth Festival ke angsong lum porompo lapen pachethang thu nangpo. Alangli ke ari akeng ta meme, sitame aning arong chen pensi festival nangkelangdun. Alangli chingki ta chingki me-o. Lake Thong Nokbe statue. Juibom ahut neliphan aning nangkachingsam nangkesupport atum photo che-en rap pen nang pu pen ajok photo che-en dunlo. Lapuson neliphan nangkesupport pen ajok neli sitame chingki dunlo alangtum aphan. Anerlo ahut abangke langme-oidet ta thek sitame ajo abangke langmepiklo jo. Dak I love Taralangso. Puthot I love Taralangso along juibom ahut Jengkha pen puthot ho alanglitum ke neliphan aning kachingsam pu pen ajok alangtum pen mohor che-en nang pu nangkehang pen ajok che-en dunlo. Ning ingsampiklo alanglitum aphan. Lapuson neli journey YouTuber mate content creator along nangkesupport dun apot. Pini anerlo abangke monit ave sitame non abang mate monit atum abang chenglo non. Ajo pen abangke. Abangke ajat jat nanglitum ok kephi angton an abangke ladaksi available lo, nangtum chopon longji. Jo, adim sitame palang me-o. Light saha hedi, nangtum aphan nangthik pi pameka. Juibom juibom ahut piri kejor akula along nanghumrisi jo theklong tekanglo. Karbi achoi labangke Jambili athon, hala abangke Nothengpi lo labangke jo. Langme-o, clean-o an. Lapen ke anparta Silvomu, la sitame do jo. Silvomu achoi lo. Labang black abang langmesen. Nanglitum jongsi namji, laso achoi namji pulotangte ladak lo, aphrang aphrang Hongjai kebi a-field along lo, mate la Alaftaralangso pen angsong tuk along lo. Don atum, chiklo nangtum theklongle jo. Angsong jo hele nangtum turi da. Pi apotlo pulotangte, hadak si nangkloduplo. Jo, ladak si nangkloduplo. Angsong chiklo ave mati di. Dak si nangklodup henlo, si theklongle le angsong. Woo! Salmon Kro pen lungpo punon ke. Nangphan chelang namji pu lunglo lake. Non abangke Salmon Kro lungponpo. Hello, hello, check, hello. Semsonsing Ingti achatai along. Nothengpi along, field along abangke lights bi-o-det pen ajok ingting sang asonsi dokoklo. Nothengpi along juibom ahut ladak fans mate neliphan ke-support atum pen chetonglok pen ajok photo chitili thulo. Lasi pining festival sitame kelang alon dopik, abolon do-o khangjang. Lasi kadokave ta vang pen non ilitum langdun lonang, alir acham pidun lonang.